Ya'ami banua Zo'aya, ba wa'omuso dödö, u'owai ami ma'afefu. Ya'ahowu. Shalom. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso taroma li Lowalangi, datalau mangandrö. Ya'ugö ni'angaröfö lima Lowalangima Yesu Keriso, si oföna manö saohagölö buala wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu ba zi no matema. Ba obe khöma ginötö, ba wangerenusima taroma limö. Ba ma'andrö moroi ba wa'ahakhö dödöu, ya öbe khöma wa'abölö ba fa'atuatua nidönia'ö Gehehamö andrö. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, taroma li nibasoda ma'ökhö si no mufa'anö ba mbuku Angerenua Wasiat, moroi ba ngamabu'ula li si föföna, 5 Moze faza 16, ngawua 18 irugi zi 20. Sia'a ni'angerenusida, databaso ia ba ngawua 19. Imane taroma li Lowalangi. Böi fuyu'ö huku. Böi ebua dödöu zambuana. Böi agana'a, ö'ana'a andrö ba abösi zatuatua ibe'e ba ifuyu'ö huhuo satulö. Ira ama ina ba talifusö si tobali tuho angerenuada, ya'ia da'ö böi fuyu'ö huku. Irugi ba ginötö ma'ökhö andre, lö manö tebato wamalua ma fa'amuata wamuyu'ö huku. He göi ba wemanga zölösölö. Asese so wehede wanguma'ö, si kayo ihötöi kayo, si numana ihötöi numana. Da'e no sambua tandra ira ama ina ba talifusö alua wa'awuwu. Ba no göi sambua tandra wa lö sa'ae tödö fa'okhögö fa'omasi ba niha. Na alua ba zi sambua nahia wohalöŵö, he göi ba nahia bö'ö, lualuania taya wa'afaduhu dödö ba nawö. Ira ama ina ba talifusö, me ibe'e goroisania Lowalangi ba wanuyu ira enoni, ena'ö mu'obini zondrönia'ö sanörö lala satulö, he ba wehede mendrua manö ba wo'amuata. Töratöra ba wanimba awö ba wamalua wamuyu'ö huku andrö. Ba lö manema zölösölö na. Hadia börö wa ifangelama Lowalangi da'e? Si föföna ira ama ina ba talifusö. Iŵa'ö mege si manga ana'a ma zölösölö ba abösi iŵa'ö Lowalangi. Hadia ia geluahania ira ama ina ba talifusö? Ba zi samösa niha ba mböröta i'okhögö wa'atuatua, i'okhögö nifotöi famati, i'okhögö nifotöi fa'aboto ba dödö. Ba hiza me no göi te'asogö khönia amuata femanga ana'a andrö ma zölösölö andrö, tobali hulö zi taya tödö ia. Hulö zi no taya fa'atuatuania, andrö wa iŵa'ö hulö zabösi, ma abösi ia iŵa'ö Lowalangi. Si dua, na so niha zamalua nifotöi famuyu'ö huku andrö, iŵa'ö taroma li Lowalangi, lafuyu'ö göi huhuo. Hadia geluahania da'ö ira ama ina ba talifusö? Si sala tola tobali atulö, satulö tola tobali fasala. Na da'ö zalua ma ni'okhögö zondrönia'ö ba alua watötöisa, afuriatania alua wa'uwusa. Famangelama Lowalangi ba soi Gizera'eli, manandrösa sibai ba ginötö iada'e. Dozi si so ba halöŵö mafetaro, alau ba gamuata ba wemanga zölösölö. Irege lö fa'atedou halöŵö, arörö ba wangalui hare samösa, lö fa'ato'ese mosi wa'auri. Ba gamaudu zalua si mane, moguna sibai na so wamohouni ba wondrönia'ö andrö, ba tebörögö ua ba wa'aurida zamösana ita. Ba taŵa'ö, Ba ta'abe'e'ö dödö wanguma'ö, ba ta'abe'e'ö li wanguma'ö, lö omasido ufuyu'ö huku, lö omasido utema zölösölö. Ya'ia, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, öfasugi ba dödöma So'aya, fa böi alua ba wa'aurima era'era dödö ba wamuyu'ö huku andrö, mendrua manö ba me manga zölösölö. A'aro'ö dödöma ba daroma limö, me aboto ba dödöma So'aya, wa no zi samösi ndra'aga na alua khöma zi mane da'ö, ba mendrua manö ba wamuyu'ö huhuoma. Saohagölö daroma limö, ya tesuno tefolakhömi döimö, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö, awö ba mbanua Niha Keriso sato. Ufuli wawai ami, ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ahowu! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.